ei ole väga palju neid autosid, mis mul käe värisema võtavad. Aga kui ma täna selle 8. seeria BMW esindusest kätte sain, siis sõna otseses mõttes käed värisesid. See ei ole brutaalne jõud, mida toodab 4,4-liitrine V8 mootor. See ei ole selle auto 140 000 hind. See on midagi muud, see on midagi emotsionaalsemat. Ja päeva jooksul ma sain ka aru, et see on pigem aukartus, mitte hirm. Ja see on aukartus selle ees, ma mäletan, kuidas on sõita ja missugune tunne oli vanas 90-ndate 8. seeria BMW-s. Ja see auto ongi, see on tulevane klassik ja see on see aukartus, mille see tekitab. Ja lisaks, tal on olemas see klassiku element, see on see mingisugune veetlus, mida ei saagi alati sõnadesse panna. Sest et näiteks ma peatun foori taga, kõrvale tuleb seisma üks teine auto ja selle juht näitab ennast tunnustavalt püstist pöialt, heaks kiitvalt püstist pöialt. Ma peatun kusagil parklas ja kohe tulevad inimesed uudistama ja see ongi see mingisugune pisikene emotsioon, mis muudab auto tulevaseks klassikuks. Täpselt samamoodi nagu oli vana 8. seeria. Vana 8. seeria BMW-ga ei olnud tegelikult sõita mugav, aga selles oli see mingisugune pisikene faktor, mis on tänaseks muutnud ta täiesti ihaldusväärseks masinaks. Ja ma olen täiesti veendunud, et see auto on samamoodi. Aga ta lihtsalt on lisaks sellele, et ta on selle klassiku tundega, on ta ka kõrgtehnoloogiline ime. Siin on mis tahes vidinad peal. Auto tuvastab seda, kui juht on väsinud. Kui ma praegu peaksin teesklema Kui ma praegu peaksin näiteks teesklema seda, et ma kaotan teadvuse, siis auto pargib ennast ise ära, paneb ohutuled peale ja vajadusel kutsub ka päästeteenistuse kohale. See auto teab minu kalendrit, kui ma olen vastava rakenduse alla tirinud. See auto õpib ära mu harjumused, isegi minu häälduse, diktsiooni ja kasutatavad sõnad. Ja siis võibki juhtuda nii, et kui sa oled selle auto omale ostnud, see on just kui nagu rätsepa ülikond, mis saab sinu üheks. Siis sa sõidad, auto ütleb sulle, kust minna sihtkohta kõige paremini, sest ta teab reaalajas liiklusinformatsiooni. Ja see auto tuletab sulle meelde, et kalendrisse on kokku lepitud kohtumine ja arvestades liiklust, ilma ja kõike muud, on viimane aeg nüüd tööle asuda, et sinna koosolekule jõuda. Ja veelgi enam, hääl käsklustega oskab auto teha seda, et ta saadab teistele koosolekule kutsututele meeldetuletuse, või täpsemini mitte meeldetuletuse, vaid auto saadab neile informatsiooni, millal ma jõuan sinna. See on kõrgtehnoloogiline ime. Meil ei ole mõtet rääkida night visionist, mis aitab pimedal maantel näha loomi inimesi, keda iganes. Sest see kõik on elementaarne üks auto puhul. Adaptiivne kiirushoidik, täiesti fantastilised lasertuled, mis näitavad 600 meetri kaugusele kaugtuledega. Tehniliste imevidinate nimekirja võikski lihtsalt loetlema jääda, ennast tunnustavad. Siin on kõik olemas. Aga mitte see ei ole tähtis, vaid tähtis on just see emotsioon. V8 hääl, 530 hobujõudu, 0-100 4 sekundiga sellel kabriolet versioonil. Ja ta on raske auto, ta kaalub 2 tonni, ta on suur. Aga sellegi poolest on ta kergejalgne, kiirendab hästi. Aga enne kõike on see mingisugune ärevus, mis paneb käed värisema. Täiesti.